Tugger, come. Come. Tugger. Hey, sit. Sit. Gaga. Gaga, sit. Sit. Gaga, sit. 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 Gaga, sit. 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 Good girl. Gaga. Chickens? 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 Yeah. Good girl. Gaga. Hey. Gaga. Gaga. Hey, Gaga. Hey. Jump. Jump. Boo. Good girl. Hey. Gaga. Sit. Sit. Gaga. Sit. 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 Hey, Gaga. Sit. Sit. Gaga. Come. Sit. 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 Gaga. Sit. Sit. Behave. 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 Good girl. Stay. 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 Hey, Gaga. Good girl.